Utholo kwakho right. Awona na vitamins amathambo. Amathambo hayi. Kalana vitamins afunekayo amathambo. Ibuza nakomnye umuntu lonto leyo. I-vitamins lele kula mathambo. Lo wakhe ubuqaphela umlungu, uyabona umlungu? Utya ipitshati, ikrwadi, utya nesonka. Soza ikhethe. Nqomzana lamathambo wakhe. Ngoba i-vitamins zikulama end abelungu abayixabisanga ke bona ukuyipheka. Baxabisa ukuve bayivule. Ayigayele esonkeni ayityi nje ya kodwa lo xa ipheka ubulala i-vitamins idaka yazi loo nto leyo khona kuyipheka ithi ichaphazele ithi itshe hayi kaloku ufuna ukwenza iskew kaloku hayi nina hayi so mamela ke into endiyenzileyo kule granadilla ne ndivele ndayitya ndava imnandi ne qha ndava ipete baye hayi ngathi azikho mnandi ndazithufa undiva ndibuza lo mlungu nje iyona number 1 ipete ngoba iyona nezakhamzimba ipete xa funeka uyihlafune iyona number 1 nefish umuntu okukhetha ifish ukhetha amathambo evele ndihleka da wena uyidaka inyani wenzani